iye mipango tobwatene mia ende sukorigereria ebinto togokora county teiyo surrounded yaikire ase tutari okwana mono naye omwe abandi bagana gokwana gasi teigagendererete tiga barichi kura buya aba bonse okora bakongatakia nechikura bataiti chia 2027 lakini babugete nakoramba omonto omotachi omekogenda nerenchera nainche nisoma yanosi bakombwa aobona seneta noteno obe kwarite chibechese omonto orite chibechese takobwatwa endechera ikiona okwana obori moriokario okoenderero iba okorwa abantu pore n'ebintu by'oburimo by'okubona butare noyonde nori omweng'ore round okabaire omochumbe nere igabete namba inye bona obwete ondame nario orache namba 1 tumie enchera endonge y'obwororo osaba abananchi chikura ng'ara namba tiere tara kondama ndimatererete lakini onong'ogakana bongo omwabera iloba lyanyokire lakini anda natiga naira wikire lakini amandamano aria matang'ano abantu baya abaete chibesa babona gocha nyaribongete anchorire inche nyebe gitao anya kobwate shida gogocha obisi katika mno moseneta chorire atebe nindo chobokong'o mbora imbwate amaoni arega ekiagarayo nyinto byasarigi otete kabisarige pi ochokobe gabana ekaunti esarigite naendo sarigi ekaunti yaeriete rioka naye ni investors mbagotama ngeta abantu abao tachibesa mneitokoraisia tisa bodies okure proposal bakochibesa lakini baragurioka na chibesa chiarire omorero bwogate nyamira mbache igo mwake sabu eyo mumanye mobwate account mwanya korugo wikotete abantu bao mubino n'abana bao ngazirani nere iyo mbwate gotete irieta ria nyamira lakini erero okore gasi eira still nero togokora omwaka oyo mogotigarete twakachikura nonware nkobeka kire egento namo wizaneka ng'aki asichinguru ebintu akora n'ekinguru chiaera ekya chibesa chiwate resource problems chibesa togotwara chichire chibesa chechingi ase chishiringi 10 tokonyoka Nairobi chisana naibere chikone meshahara nakie mokorora nkona kora abantu bogwaisa tuberi chire kurukedi nkona basukie kana gose egarame ine iranese narebe nyetire